العظيم. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه: حظ النفس في المعصية كالزنا ظاهر جلي، وهو التذاذه بها. فإنها لا تطلب منك التلبس بالمعصية إلا لأجل أن تلتذ بها. Bermula keinginan nafsu kita nang nakal untuk menggawi maksiat, misalnya bezinah, itu nyata. Kita tahu itu salah, itu dosa. وهو التذاذه بها. Keinginan nafsu itu berlezat-lezat dengan maksiat. Dan inya kada meminta lawan engkau menggawi maksiat itu, kecuali memang inya handak berlezat-lezat, bernyaman-nyaman dengan itu maksiat. Sesuatu yang nyaman itu adalah makanan nafsu. Nyaman itu nah. Jadi apa yang nyaman itu makanannya nafsu, ya. Dan andaknya itu di padang dosa. Orang nang menggawi dosa tu biasanya rami, nyaman. Tapi itu kita tahu bahwa itu salah. Tinggal kita hakun atau kada. Nah, فيحصل لك الوبال والنكال. Lalu bila tegawi dosa, akibatnya kita dapat azab dan siksaan. وحظها في الطاعة باطن خفي. Adapun kahandak nafsu nang nakal itu bisa masuk di dalam taat. Nah, ini nang ngalih kita. Itu باطن خفي, tersembunyi banget. Jadi kalau orang menggawi zina, itu nyata sudah nafsu di kita. Urang mencuntan itu nyata sudah nafsu di kita. Itu ظاهر جلي. Kada perlu bapikir. Nah, tapi hatan sembahyang atau baamal baibadat, kadang-kadang kita kada sadar bahwa di dalam taat ibadat itu masih ada nafsu yang menyebabkan Tuhan kada menerima amal ibadat kita. Menyebabkan nih, Tuhan ini kada menerima amal ibadat kita. Karena di dalamnya masih ada حظ النفس. Keinginan nafsu yang kita hakuni. Nah, لا يطلع عليه إلا أرباب البصائر. Dan tidak bisa melihat akan nakalnya nafsu itu di dalam beribadat, itu kecuali orang yang mata hatinya tajam, pipih. Mun kada, bisa kada melihat. Nah, Wa dzalika, di antaranya yang demikian itu ialah li'anna fi ta'ati masyaqqatan 'alaiha. Karena nafsu ini bila baibadat itu paling ngalih lawan inya. Itu. Nafsu ini bila disuruh baibadat, bebannya tu gonol pada gunung. Tapi bila disuruh maksiat, laju pada terak. Nah, mintu aja. Jadi, pas kenapa hati kita ini pina nyaman baibadat, maka nafsu ni barat. Kada tapi mau baibadat. Hah? Timbul pina nyaman. Nah, ini patut dicurigai. Itu maksudnya. Patut dicurigai. Kalau pina inya jadi hakun ni ada maunya. Ada maunya. Maka kemauan inya ini batinun khafiyun. Kadang-kadang kada tarasa. Dikira sembahyang itu baibadat, katahunya maksiat. Apa di dalamnya ada riya? Apa di dalamnya ada sum'ah? Apa di dalamnya ada sombong dan takabur? Kada marasa nitu, imbahnya tuntung sembahyang asal ligar ai kapala. Asal nyaman ai hati, dikira sudah ai. Oh, sekalinya malah sembahyang itu terbanyak dosanya pada pahalanya. Mintu dulu tah. Kenapa? Karena kita ini berpikiran si nafsu ini kalau baibadat tongoler. Ini pina rajin nih, ada apa nih? Kakanakan tuh di rumah lah mun basasapu tuh pongoler, hari itu kenapa ada rajin, patut dicurigai. Ada tuh untingannya, minta tukarakan baju kah? Nah, minta tukarakan sepeda kah? Nya ada. Maka sifat inya ini anu, napa? Pongoler, timbul rajin. Ni kullu sifatin ni maujudatin ala nafsin fahuwa hantuun ni. Ada untingan ni. Nah. Fa idza amaratka biha. Nah, bila ikam tuh disuruhnya oleh nafsu menggawi taat, artinya hakun. Hakun ni inya, yuk inya. Sembahyangan, hati lalu hakun. Lam ta'lam haddaha fiha illa ba'da taftishin. Ikam tidak akan sadar keinginan jahat inya kecuali setelah bujur-bujur diperiksa. Faqad turika, kadang-kadang dilihatakannya lawan ikam, anna haddaha fiha at-taqarrubu ilallah. Ujar inya, inya handak baparak lawan Allah dalam baibadat tadi. Wa fil batin, tapi di balik semua itu, nang diuntingnya, laisa laha haddun, tidak ada keinginan inya sebenarnya, illa iqbalun nasi alaika, malainakan supaya manusia memuji lawan ikam. Wasytiharuka bainahum bissalah, dan supaya dikenal banget engkau di kalangan manusia jadi orang soleh. Padahal itu. Nah, jadi itu ilmunya ngarannya, ilmu. Nah, sekarang dasarnya tertulis jua di dalam nasihatnya Ibnu Athaillah ini, aslu kulli maksiatin itu ar-ridha anin nafsi. Sumber daripada salah, walaupun dalam beribadat, bisa jadi salah. Dan sumbernya salah itu adalah ar-ridha anin nafsi, mendukung dakwa nafsu. Nah, ini sumber. Ini sumber. Nafsu kita, diri kita, Perasaan kita, kita ni kawa menggawi. Nah, ini sumbernya. Ini sumber. Aslu kulli maksiyah. Rasa yang kada baalasan, yaitu rasa kawa menggawi ibadat. Jadi imbah tuntung bewirid subuh asa kawa menggawi. Kada ingat anugerah, kada ingat, pokoknya rasa seorang tu pang nang kawa. Tuntung mengaji sejuz asa kawa. Kada ingat tu pang ni anugerah urang. Hingga timbul terbiasa di hati mengesahakan kelebihan diri. Terbiasa patuh bahwa diri ini dikesah-kesahakan kelebihannya karena sumbernya merasa kawa. Lalu terbiasa bekesah tentang diri dan kelebihannya. Dua sudah. Satu, merasa kawa. Dua, terbiasa lalu mengesah-ngesahakan kelebihan diri. Akhirnya nomor tiga, beisi tuntutan. Handak dipuji, handak disanjung. Bila basalaman tuh nah cium urang tangan ta, bolak-balik fotokopi ta. Ada tuntutan. Bilanya jakanya istilahnya tampil di kalangan urang tuh handak nang supaya diketahui urang. Kenapa? Inya merasa beisi sesuatu. Inya merasa dasarnya itu. Lalu beisi tuntutan. Nah, apabila aplikasi virus ini masuk ke hati kita, begana di hati kita, sembahyang ja urang tuh tetap aktif gitu. Walaupun kada merasa. Inya virusnya masuk sudah. Tahulah di aplikasi. Nah, aplikasi itu badingsanak lawan apa? Aplikasi itu napa yo bahasa di HP itu, ini kasihan nang tuha-tuha nih. Iya. Masuknya sudah tak masuk ke hati. Ikam sembahyang, ujar ikam menyembah Allah. Ujar ikam kada munting napa-napa, tapi virusnya aktif, kada kawa didustai. Coba aja kena begawian, wah, unda kada munting apa-apa aja, pang kada dibari urang, datang lagi begawi. Inya ketahuan karena memang inya bisi virus penyakit. Aktif dan kada aktif sudah belukuk di awak inya. Sudah, kecuali dihapus dulu si aplikasi tadi. Han, kasihan nang tuha sidin, mana tahu di aplikasi. Aplikasi itu benalu. Nah, mintu aja sudah nang besarang di pohon. Mun kada ditatak dulu benalunya nitu, tetap baik marusak lawan puhun dan buah. Nah, lalu caranya Al-Quran memberi bimbingan. فاقتلوا أنفسكم فتاب عليكم. Bunuh pengakuan dirinya. بالتبري عن الحول والقوة. Dengan meyakini bahwa nyawa kada kawa beapa-apa. Itu dulu. Ini yang disebut qatlun nafsi. Ini yang disebut jihadun nafsi. Jihad yang lebih besar daripada perang melawan orang kafir, yaitu qatlun nafsi, yaitu membunuh nafsu itu dengan bitabarri anil hauli wal quwwah. Jangan merasa kawa. Dua, jangan merasa ada kesah. Ketiga, sekaligus kada menuntut apa-apa. Jelaskah? Nah, jadi kalau si laki maongkosi bini sehari misalnya 25.000, ujar nafsu nang nakal, inya ni lalu besiwar aja sorang kok. Nah, itu nafsu. Ini ngarannya dakwah bila dalil. Pangakuan inya, tapi kada bujur alasannya. Nah, ujar kita, dustai nyawa. Pagat, bunuh perasaan itu. Tolong itu. Sekaligus di hati ini kada pernah merasa maongkosi bini. Sifat dan kelebihan itu kada pernah diakui oleh sang suami. Ketiga, lalu kada menuntut apa-apa. Nang lakinya malah terima kasih kepada Allah yang telah kaya ini baiknya. Duit dijulungi, makan minum didatangakan, malah kaya itu ceritanya. Memuji Allah, membesarakan Allah, bukan minta dipuji, minta dibesarakan, kadada bab itu. Karena inya sudah qatlun nafsi. Disembelihnya sudah nafsunya nang tadi. Nah, nang laki. Kaitu bisi hati. Lalu salamat nang basadakah tadi, manapakahi bini tadi, anu, barasih ibadatnya. Ujar inya, unda kadada kesah. Ini kisah Allah lah yang berbuat baik lawan unda dan bini unda. Melihatlah inya kebaikan Allah. Berarti inya menjulung duit lawan bininya, maka ini dipandangnya kebaikan Allah, berarti ini amal naik kepada Allah. Kenapa? Ini kebaikan Allah. Kalau inya masih memandang ini kebaikan unda, berarti baputar masih di awak. Masih bakurung di awak. Maka amal saleh naik ke atas. Arti naik ke atas, kita kadada lagi kesah. Antar sudah ke wadah urang. Apabilanya diantar ke wadah urang, berarti ampun urang. Apabila kita melihat ini kebaikan unda, berarti masih baputar-putar di awak sorang lagi. Itu nang kadang-kadang nang laki ta lalu menuntut saja ta. Unda memakani nyawa, meminumi nyawa, tapi nyawa kada maasi, bangsat, hantu tabunuh, kada baakal. Wah, panjang ayat, tapanjang pada Yasin. Bamamai aja ta. Ada tuntutan. Ada tuntutan. Ada ini kadada tuntutan selain pujian yang dijulung lawan Allah. Ada nang bini pulang melihat laki maongkosi, berterima kasih lawan laki. Karena ujar inya, unda kada baubah, nang menjulung duit lawan unda tu Allah. Nang maongkosi unda mulai lahir sampai ka mati adalah Allah. Unda sudah belajar tauhid, jar nang bini. Unda kada baubah i'tiqad. Allah nang maongkosi unda. Cuma kada suah pang Allah datang ka rumah unda, jar nang bini. Karena sidin mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Karena sidin sir, rahasia nang kada kawa diungkap. Karena sidin la ya'lamullaha illallah. Lalu nang datang ni tajallinya sidin. Allah menampaikan kisahnya kepada makhluk, diulahnyalah laki. Maka laki ini datang mengisahakan Allah lah yang maongkosi bini itu. Melihat bini, maka melihat laki, ujar nang bini, sama melihat Allah. Karena unda jua kada pernah berubah iktikad bahwa nang maongkosi unda Allah, nang menjulungi unda duit Allah. Unda bila bepadah baitikad nang lain daripada Allah nang memberi rejeki, kafir atau syirik. Tapi kada pernah pang Allah datang ke rumah, mangatuk lawang nih, bukai am, jar Tuhan. Siapa di luar, jar. Allah, masuklah, jar. Kada datang suah. Nang datang ni siapa? Tajalli. Arti tajalli itu kisah yang ditampaiakannya tentang dirinya. Lalu diulah laki. Laki ini apa? Tidak ada awak laki itu perbuatannya nang waktu menjulung duit lawan bini menunjukkan bahwa itu kisah laki, tidak ada sama sekali. Waktu laki menjulung duit, maka cerita menjulung duit bukan tunjuknya ke laki, tapi tunjuknya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di awak laki tadi ada cerita, yaitu wajhun ilallah. Amma wajhun ila laki, adapun kisah yang menunjuk kepada laki, fala, tidak ada kisah. Ainama tuwallu fasamma wajhullah, ay wajhun ilallah. Hah? Jadi di lampu ada cerita yang menunjuk Allah lah yang menerangi tempat ini. Bahwa di lading ada kisah yang menunjuk bahwa Allah lah yang menanatak itu daging. Bahwa di api ada kisah. Apa kisahnya? Ada kisah yang menunjuk Allah lah yang becucucul. Barang siapa memadahkan api nang mahangusakan tanpa ada Allah, kafir, syirik. Maka siapa kenal api secara benar kisahnya, orang itu pasti kenal Allah. Siapa mengenal lading dengan sebenar-benarnya, pasti kenal Allah. Barang siapa mengenal akan lampu sebenar-benarnya, pasti kenal Allah. Lalu hadis, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa mengenal diri, tahu bujur, asal tahu bujur diri ini kisahnya ke mana, maka orang itu pasti melihat Allah nampak kisahnya di dalam diri itu. Jadi jar nang bini, unda merasa betapa Tuhan baikan lawan unda, dibarinya unda duit. Jadi jar nang kawan, mana bukti Tuhan membari? Nih, di hadapan unda. Laki unda ni nyata seikungan kisah Allah Ta'ala. Wah. Lalu Tuhan pun menyuruh agar berterima kasih kepada tajallinya. "Man lam yaskurin nasa lam yaskurillaha." Barang siapa kada menghargai nang timbul nini, sama kada menghargai kisah Allah. Allah itu sudah mengisahakan dirinya di awak itu laki. Kita kada menghargai, berarti tapalampang lawan Allah. Maka Allah maulahakan kisah, kita membelakangilah. Ini kisah tawassul. Ini kisah perantara yang nyata di alam semesta. Kadada orang berubah iktikad kalah kasilahu nang menyembuhkan tu adalah Allah, kadada. Tetap Allah. Cuma adalah orang mendatangi Allah ke mana? Alhamdulillah, jenda beurut lawan Allah. Di mana yu RT-nya, di mana kampungnya? Dada. Nang didatangi ini tajallinya. Nang didatangi ini kisahnya. Lalu siapa kenal kisah? "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Di mana tajalli Allah? Di mana rahasia Allah itu? Lalu sakalinya dipadahkan Tuhan, itu tukang urut, jar Tuhan. Situ nampak kisah unda menyembuhakan kasilahu. Lo datang ai tukang urut. Jadi mun urang datang ke tukang tambal ban, luput dah. Kasilahu pinggang nih, datangnya ke tukang tambal ban, pada culupnya lagi ke gadur. Salah tajalli, ya kah? Salah datang. Datang ke tukang urut. Jadi, nyawa bila mendatangi tukang urut, jar Tuhan, sama maasi lawan unda. Nyawa mendatangi tukang urut, sama bedapat lawan unda. Hah? Bilanya tukang urut maurut nyawa, nampaklah unda kisahnya di situ. Munnya sembuh penyakit kasilahu nyawa, nyatalah kisah unda di situ. Siapa kenal tukang urut kisahnya, maka inya pasti melihat Allah di situ nampak. Bukan Allah belukup di tukang urut, kada. Kalau pang tukang urut ni, ya Allah, mau memakantut tiap hari ini tu Allah lah. Nah, jadi lalakian-lalakian ni perlu belajar makrifat. Mbak, kesian bini, inya maharap jadi imam, sekalinya seorang jadi makmum jua. Hah? Dalam Zubad Sihran di awal, wajibun 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqamah. Wajib pamulaan tu pinandui dulu Allah sabalum baibadah. Ni kapa handak maminandui, lalu harus unda kada kawa baapa-apa. Unda kada baisi apa-apa. Tiga, unda kada minta apa-apa. Bujur, karena kada kawa baapa-apa. Manabas rumput kada, ya lah, barasihi rumah kada, lah minta upah lah, tampiling urang manarai. Iih. Manabas kada, barasihi rumah kada, datang-datang batagih minta gajih, kada tumbuk urang di burit lagi lawan sarapang. Bebungulan jar urang ini. Handak minta aja, gawinya kada. Nah, iya kah bahasanya tah? Bahasanya. Nah, apabila sudah qatlun nafsi, digamati, diamalakan, lalu amalan di muntungnya adalah salawat. Salawat. Karena salawat itu membantu kita maingatakan kembali unda kada kawa baapa-apa. Ya lah. Ketika kita diperintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Hai orang nang baiman, bacalah salawat, bacalah salawat, amalakan salawat. Apa jar kita? Allahumma, ya Allah, salli. Ulun kada kawa membaca salawat, pian nang kawa. Pian nang memberi rahmat. Justru itu kalimatnya indah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ulun ni kada kawa baapa-apa. Baca salawat kada bisa. Maka nang bisa tu pian, lalu minta salli. Tambahiakan rahmat ala sayyidina Muhammad. Bahkan dengan lapas fi'il madhi pun, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Salla fi'il, Allahu fa'il. Berarti nang memberi rahmat siapa? Berarti nang bersalawat siapa? Nah, beda ketika kita disuruh sembahyang, laksanakan sembahyang, kita sebelum takbir, usalli, aku sembahyang. Beda dengan disuruh puasa, nawaitu sauma ghadin, aku berniat puasa. Beda ketika naik haji, naik umrah, nawaitu al umrata, nawaitu al hajja, aku berniat umrah, aku berniat haji. Maka dengan salawat terbuka segala-galanya. Bahwa ketika menggawi sembahyang, janganlah mengaku-ngaku kawa sembahyang. Ketika melaksanakan puasa, jangan merasa kawa puasa. Ketika naik haji umrah, jangan mengaku kawa baumrah bahaji. Dengan alasan guru sudah datang. Apa gurunya? Salawat kepada Rasul. Kayak apa maksudnya? Karena itu guru telah memberitahu, Allahumma salli. Kita jujur mengakui, Tuhan, ulun kada kawa baapa-apa. Pian nang salli ala sayyidina Muhammad. Tidak ada dalam kalimat sallaitu ala sayyidina Muhammad. Aku bersalawat kepada Nabi itu nggak ada. Yang ada salli. Jelas? Paham? Nah, amalakan ai salawat. Salawat aja. Terserah salawat nang apakah, asal salawat. Kada perlu mahadang salawat dari Nabi, salawat tu umum. Tuhan gin baucap, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Baca aja jar Tuhan salawat lawan kekasih unda, unda haragai. Pengarang-pengarang kitab ni nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi. Semua pengarang-pengarang kitab pasti salawatnya seperti itulah kurang lebih. Mana ada salawat Nabi nang kaya itu? Artinya kada perlu harus Nabi, Nabi, Nabi. Wah. Ih, Allah, bila kada ada salawat dari Nabi, jangan dibaca. Ya Allah. Pokoknya salawat tu bagus, asal jangan salawar, itu aja. Salawat tu bagus. Nah, inilah pengarang-pengarang kitab, orang ulama terkenal pasti salawat di mukanya, pasti salawat kena di pahabisannya. Bentuknya kaya apa? Kadada pang mereka nuruti apa nang disabdakan Nabi. Nabi itu melajari umum. Kita ini bisa-bisa selama bagus saja. Mun nang harus nang Apa jar urang wahini? Kaya saikungan bujur, itu ngarannya anu takung. Nah, mun kaya itu kita makan gandum ai sudah babulik. Nabi kada suah makan baras. Ya Allah, makan gandum ai kita nih. Ampihan makan baras. Jadi ini nah hanyar kawin nih, napakahi bini gandum. Manuruti Nabi pang. Ya Allah. Lalu ada hukum jakat baras, ya Allah. Jakat baras ada hukum. Nabi gandum. Zaman Nabi adalah handphone. Dada, jangan handphone, muha kita ni gin kadada di zaman Nabi. Jadi bila kadada di zaman Nabi bid'ah lah. Ini muha kita ni bid'ah ai sebenarnya. Mbah, apa nang kadada di zaman Nabi? Bila kadada di zaman Nabi bid'ah, kadada di zaman Nabi bid'ah. Boh. Nang membaca bid'ah tu bedasi. Nabi kada suah bedasi. Kada kita tuh. Jadi panderan inya tuh dahanu kadang-kadang tahantam ka inya jua. Iya, jadi kada usah dilawani. Maksud aku tuh kada usah dilawani, beranai aja, beranai. Oleh karena itu jangan menimbulkan kekeruhan di air yang keruh. Kalau sudah karuh tuh jangan dikakaruhi lagi. Sudah ai. Aku sudah bapander sebelum ini terjadi di Indonesia, kita sudah rukun agama bersatu, jangan ada lagi hual bahual. Kada lawas kalinya dasar mau. Tapi ambillah sikap yang baik. Nah, itu aja. Pokoknya ini soal buat bangsa Indonesia. Jawablah dengan jawaban yang benar agar kau lulus dalam ujian. Nah, itu. Jangan nyambati urang. Berarti bila nyambati gagal tak, kada naik, kada naik S3, S4, S5. Atau menempeleng urang, kada naik. Soal kada ngalih, jawabannya ngalih. Bujur kalo? Ikam sekolah di Mesir, bulik ke Banjar, urang menyambati ikam, ikam sambati jua. Urang menampar ikam, ikam tampar jua. Baik kada usah sekolah ke Mesir, mun belajarnya kada paham jua. Artinya kadada prinsip, amunnya umpamanya urang menampar ikam tampar, kada usah ke Mesir sekolah. Di sini gin kawa, bila urang menampar, tampar jua. Amun handak sekolah bajajauh tu ada nilai plus. Bila urang menampar, kita kada, nitu nang kita cari. Sekolah bajajauh, ka Aras sekolah. Ya Allah, apa gunanya sekolah lawas jauh-jauh? Oh, kada bulik kampung, kada bulik keluarga, sekali datang urang menampar, tampar jua. Itu kada usah belajar gin. Bila urang meninjak, tinjak jua. Bila urang memperkosa, perkosa jua. Itu kada usah belajar. Mbah, urang tu kan bila urang menampar, kita kada menampar, nitu nang jadi belajar. Ada nilai plus, ada nilai labih. Mun kadada nilai labih, baapa sekolah tinggi-tinggi? Setumat kuliah, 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 kuliah. Nah, ya itu bahasa bahari tu, melanjutakan, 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 sampai lanjut bebujuran. Orang lanjutakan aja. Sekali bulik ke kampung, kadada nilai plus tuh, malah negatif nang timbul. Urang menampar-tampar jua, urang tinjak-tinjak jua. Kada kaya itu Islam. Paham nggak tadi itu? Kembali ke asal, nah, kita kembali ke laptop pulang. Nah, apabila pengakuan masih timbul, nafsu nih, kita kadang-kadang kada merasa, unda mengaji jar karena Allah, bujur kah? Mun masih timbul kesah sorang tu bisa jadi bepipinta, bisa jadi betetagih. Ni nang laki ni, no, maurus lawan bini, beuh, kolera. Iih, maongkosi, menyayangi, tapi merasa sorang, ada tu untingan. Maka mauk soronganan kena ta. Pang bini kada tapi memperhatikan, bungul tambuk bangsat jar. Unda kira bagus, sekalinya buntat jar. Gerunum-gerunum, inya ada untingan. Ya, no, jakanya tuan guru tu mahutbah, nah, bulik kada dibari urang amplop. Mulai turun di masigit tu nah, gerunum, gerunum. Gerunumnya urang tuan guru ni kan model mawali. Model. Aku ni sabar haja, jar. Kada apa-apa, aku ni ikhlas, memang aku kadada handak munting amplop, kadada munting apa-apa, tapi gerunum, gerunum. Hah? Urang mun bujur ikhlas tu ranai. Kaya aku semalam di sana aja kada dibari urang jua jar. Betul di situ pulang, kada apa-apa aku, kada apa-apa jar. Gerunum malulu. Satu, niatnya gerunum-gerunum tu luput dah. Nang kadua, bakisah lawan ojeknya apa maksud? Ojek ni kan kada tahu kisah. Pahamannya tu kan jadi kesan jahat, ya Allah. Sama artinya napa? Anu, apa, Jek, Jek, unda kada kawa bayar hari ini. Sama kan kaitu tuh. Ketahuan urang topeng lawan nang asli tu ketahuan. Topeng bisa ja senyum, tapi nang aslinya bisa ja merangut. Wah, gampang topeng, senyum, muhanya dah. Bisa aja. Mudahan. Nah, ini dulu nih awal bermula suluk, berjalan kepada Allah. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Baca oleh Muhammad. Jawaban Nabi, ma ana biqari. Aku kada kawa membaca. Ma ana biakil, ma ana bisyarib, ma ana bimusalli, ma ana biamil. Aku kada kawa sembahyang, aku kada kawa makan, aku kada kawa minum, aku kada kawa beribadat, dan lain sebagainya. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Tapi kalau iqra bismi rabbik, oh bismillah. Kalau sudah membawa nama Tuhan, segalanya jadi. Tapi kalau ulun, jar Nabi, ma ana biqari. Jelas? Ma ana biqari. Di dalam kitab Nasaikhud Diniyah Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Rasulullah punya qari namanya Abdullah ibn Mas'ud. Jadi bila sidin tuh mina santai-santai dikiau sidin, "Abdullah," sidin, "iqra." Baca Al-Quran. Nabi itu beranai. Jadi jar Abdullah bin Mas'ud, "Ya Rasulullah, kada pantas ulun membaca. Quran itu diturunakan ke kayah pian. Kada pantas ulun yang membaca. Quran itu turunnya ke kayah pian." Apa jawaban Nabi? "Abdullah bin Mas'ud, aku senang mendengarkan orang baca Al-Quran." Cerita sederhana tapi mengandung ilmu ma'rifat. Abdullah ibn Mas'ud berkata, "Ulun kada pantas membaca Al-Quran karena Al-Quran itu turunnya ke wadah pian." Apa jawaban Nabi? "Aku suka mendengarkan orang membaca Al-Quran." Jelas? Paham? Ya. Jadi Abdullah bin Mas'udnya ketika ngaji, beliau sadar bukan pantas mengaji, bukan merasa kawa mengaji, karena Quran ini turunnya ke Rasulullah. Dan Rasulullah pun membaca karena apa? Suka mendengarkan orang membaca Al-Quran, yaitu Allah. Nah, kada gagampangan. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم، وآل إبراهيم وآل عمران وآل محمد. Abdullah bin Mas'ud ketika di hadapan Rasul membaca Al-Quran begitu. إن الله اصطفى آدم. Allah memilih Nabi Adam. ونوحا, Nabi Nuh. Ya. وآل إبراهيم, dan keluarga Nabi Ibrahim. Wa ala Imran, dan keluarga Imran, Nabi Musa, ya lah. Jadi Abdullah bin Mas'ud nambahi, wa ala Muhammadin alal alamin. Dan juga Allah pilih keluarga Nabi Muhammad. Fasakatan Nabi. Nabi kada menagur. Ini ngarannya qiraah syadzah. Suatu hari lagi Abdullah bin Mas'ud berkata, An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Tambahi sidin, wa huwa abun lahum. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Nabi lebih harus dicintai dari abah, mama, bahkan dari diri sendiri. Hilangkan kisah abah, hilangkan kisah mama, hilangkan kisah diri, timbulkan kisah Nabi. Kemudian timbulkan kisah mama, timbulkan kisah abah, timbulkan kisah diri. Kaya apa kaya itu jar? Ya belajar. Nya nang sambilan pang. Pandanglah, Nabi lebih dicintai, lebih disayangi, lebih dimuliakan. Wa azwajuhu ummahatuhum. Semua istri Nabi ibu bagi orang beriman. Tambahinya oleh Ibnu Mas'ud, wa huwa abun lahum. Berarti pian ya Rasulullah abah kami. Kalau bini-bini pian itu ummul mukminin, berarti pian abul mukminin. Logika. Hah? Kalau Adam abul basyar, berarti Nabi abul arwah. Ini qori. Abdullah bin Mas'ud ini orang randah, endek. Tongkat, wah, bilanya di hadapan perang itu sidin di muka. Wah, nih bawa tongkat tuh lihai. Kada susumbalit dah. Bila Nabi besaruan, sandal tuh di tangan sini ja maandak nah. Jadi bila tang Nabi masuk, sandal Nabi tuh di sini ja mengikuti. Nah, dipiruhutinya tuh pang oleh Abdullah bin Mas'ud. Ada kawanan yang lain menjapai, peleng sidin menerai. Oh, di tangan aja. Dan beliaulah yang memati'i akhir Abu Jahal. Pas Abu Jahal bebaya ungak-ungak, sudah nang rabah jua pang. Naik sidin. Set ke dadanya sini nah. Ada endek banar berarti urangnya. Mau apa lagi ambil sidin parang tu gin bapairan. Mengikuti samurai. Panjang samurai pada awak. Apa? Ih, mah bapairan. Pang di hadapan dadanya Abu Jahal. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam di atas, katanya Abdullah bin Mas'ud. Timbasnya mati. Lalu terkenallah Abu Jahal mati di tangan Abdullah ibnu Mas'ud. Kalau pang malakal maut tersinggung kada? Padahal nang mencabut ya, Pak. Nah, adalah manakib betulis matinya Abu Jahal karena dicabut malakal maut, kada lah. Ya, tertulis tuh mati ditimpas urang. Nah, memang kaya itu kisah. Tapi itulah kisah. Nah, mintu aja tuh. Iya. Nah, jadi ini bubuhan nang tukang baca Quran, qori-qori, perlu tahu ilmu nang kaya ini. Jadi waktu maayat itu, wah, asyik mendengarakan urang. Nah, pokoknya sorang kadada kisah, habis ai. Sorang kadada cerita, lalu kadada menuntut. Jadi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sini kurang, kada apa-apa. Memang kada menuntut di Allah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Sini kurang. Terus tuh, Bang, santai aja. Kenapa? Inya memang kada maunting napa-napa. Entah kena nang masih ada nafsunya timbul, nang maminta supaya diallahakan, lain tu gayanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini pulang bincalak tu makan aja. Maitihi ni keadaan manusia ni baapa jadi hinip. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ciut pulang. A'udzu, benyaring, benyaring. Billahi minasyaitonirrajim. Hinip jua urang. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum. Tersinggung. Urang ambungan. Kadada nang maallahakan. Lain, lain. Itu. Uyuh-uyuh minta pujian, mun dapat busiah kada. Ikam nang jadi imam-imam di langgar, di masigit ni, dahanu kan mun ada nafsu timbul tu lalu aja tak istawu. Jadi kaya apa tu lagi? Kada salah kada ni bicara masalah nafsu, ni kada membahas istawunya kada, cuma gayanya kaya itu nah. Istawu. Sawu, sawu. Sama aja pang, istawu tu lawan sawu tu sama. Bahasa Arabnya rataakan. Sawu, ya. Jadi jangan di belakang, mangga. Sawu sufufakum. Sallu khalfal imam, raka'atan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Wah. Di pikiran ni sudah ni harapan ni supaya dimuliakan orang, dipuji orang. Ayat panjang. Wah. Ini memang ada untingan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, asa gonol tu pang hidung pada bibir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, koler. Tuntung waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Tabarak. Magrib, magrib. Usalli fardhu magrib kalau tu deh. Tabarak. Inya punya harapan apa? Unda supaya dipadahkan urang hafal. Kan kaitu inya punya harapan, punya keinginan. Tapi kabullah semenyaan hajatnya tu, paling sapalo langgar nang mamuji, separonya pang belum tentu. Bisa jadi saparapat aja nang mamuji, tu gin nang alim-alim aja, nang pina sabar, mangarti. Takana nang sisanya tiga parampat nang anum-anum, paling saalinin dah inya. Unda bila sidin jadi imam, adah. Harapan umpat unda inya. Tiga parampatnya muar. Saparapat aja nang mamuji. Harapannya tadi kan supaya dipuji, disanjung, kabul lah. Han, bapanjang ayat iya, kabul kada. Hakun nang handap. Sama mahutbah tu bubuhan ikam ni nang tuan nang guru nih. Bapapanjang hutbah, kada dipuji urang jua. Ada nang mamuji, tantu ada jua nang manyambat. Lawas ja, jar. Ya Allah, magun-magun kaitu, baik handapi, toh amplopnya sama ai jua. Kalu pang balain, imbahnya panjang hutbah 100 juta, imbahnya handap 50 juta, lalu dipanjangi. Sama aja ya 100 juta jua, baik handap-handap. Nyata kawa bulik, kawa dah bini ka rumah. Kada. Belum lawas khutbah, tapi ada jua pang dahanu bapander. Tampulu urang takumpul, jar. Mandangarakan lah. Urang aja turun hari Jumahat tu baniat sudah mulai rumah sahajaku ka masigit guring. Sudah niatnya dasar kaitu sudah. Inya gin turun ka masigit tu nah mancari itihang. Nah, jar, bah sudah ditihang itu nah, inya guring. Sama pulang sikung kaitu jua. Ada nang sikung pulang bajumahat, sahajaku turun ka masigit, sambahyangnya haja. Dasar sembahyang aja, jadinya turun ke masigit. Beluman lagi sembahyang, ulun mahutbah ke warung dulunya. Mangupi, maesnya. Untuk-untuk, apa palanggi dihantupnya. Merokok dulu. Urang komat kena hinjaunya umpat ke sahaja, aku sembahyang aja. Ayo. Jadi tampulu jar urang takumpul mandangarakan gerang. Kita latui-latui. Berapa buting sudah tongkat patah? Ya lah. Jangan jar bahari, jar urang bahari tu, jangan sampai mahutbah tu model modern banar tu, jangan. Banu, betapih, baju koko kah, atau bagamis kah, atau bajubah babulang. Bagus, imamah nih. Ni kada, mau selawar panjang, baju jas masuk ke dalam, bedasi, kopiah hirang. Beitunya tu nah, besalawar tu, mun salah kada pang. Cuma asa kada bagus ai. Hadis gin mamadahakan, Al-khutbata fi أن الخطبة فيها مكان ركعتين. Khutbah tu menempati dua rakaat. Maut sudah si Ma'asyiral inggai, hatib ni baselawar, baselawar mautnya. أن الخطبة في Mautnya maut. أن الخطبة في Hatib. Tersinggung. Jaka tarusakan, Jumahat kena hanyar anu begamis. Kada apa-apa, sah haja pang, cuma asa kada nyaman ai. Urang betapihan jadi makmum, inya beselawar panjang. Seikungannya pulang makhluk nang beselawar panjang di hari Jumahat, hatib pang pulang. Betapih pulang urang bahari, lalu selawar katok nih, selawar apa ngarannya jar urang? Selawar katok tu apa nah, selawar nang di bawah lintuhut nih, kada apa-apa pang. Kena mun naik beojek ya kalo. Lah, kai lah, naik beojek. Hatib nih pulang gonol. Naik beojek menyingsing ka tapih, salawar cawat. Paha ni nah kaliatan. Naik di anu, di ojek. No, jar, nyingsing tu. No, no. Urang munnya beselawar kami ini kan biar singsing tapih. Salawar katok masih kaliatan. Anu menutupi lawan lintuhut ini cawat. Kadada bakatok-katok, lalu ai tambah menyingsing gamis, menyingsing tapih, uma paha kaliatan, pulang gonol. Asa lucu jua. Mukar apa rakit hatib gin mintu nah. Kada tacatat lagi nya bangun. Mulai ke bawah. Urang bahari tu lah bilanya hatib kaitu, beojek naik, kaliatan paha, ampihi urang tu sudah. Kada kawa jadi hatib. Luput. Naik beojek paha kaliatan, ditutupi paha. Ih, ih. Kebanyakan masigit wahini jadi lalu banyak hatib. Akhirnya banyak hatib cabutan. Nang dapat dikuaci. Karena maksudku kaini nih. Artinya kada pang mahina. Kadang-kadang kaini faktanya. Amma ba'd. Ya mah. Faqad qala Nabi, faqad qala. Jadi asa kada nyaman mendengar ni lah. Ya hati ni hatib, masya Allah. Tung guru melajari, ikam belum melihat salah urang, itu salah ikam. Udah ai, oh ini salah aku, kekurangan aku, astagfirullah. Udah ai. Aku nang salah kaini, aku nang bedosa kaini. Pokoknya ni Tuhan memadahakan ada nang salah di awak aku. Kaitu ja. Untung guru melajari, jaka tidak bungul tambuk bangsa. Bulang gonol, faqad qala, faqad qala. Kala tu ular kala namanya. Faqad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-najafatu minal iman." Bermula kebersihan itu termasuk daripada iman. Maka dari karena itu, marilah kepada kita semua beberasih awak kita, mulai daripada rambut, sesengot, janggut, bulu dada, turun ke bawah, bulu ari-ari. sampai kepada kuku dan segala-galanya. Agar dibersihi karena an-najasah minal iman. Kebersihan itu termasuk daripada keimanan akan bertambah. Maka dari karena itu, apabila rambut panjang sampai ke bahu, sampai ke burit, maka ditataklah dengan gunting. Kalau nya masih kebal, cucul dan salukut. Barasihilah muntung. Jangan sampai babau. Karena kena bila mencium bini, mun kada ikam nang siup bini ikam. An-najasah minal iman. Hadisnya nintu ja. Muntung pun dibarasihi. Maka sesengut-sesengut jangan sampai menutupi bibir. Apalagi bila handak makan lalu menyingkap dulu lawan sesengut, memasukakan akan itu makanan. Model kaya bidai ja lagi sesengut. Digunting, ditatak, dibujurakan, dibarasihi. Jenggot jangan sampai kada diurus, babau-bau banar. Urang sembahyang di higa inya takbir lima ikung siup. Dibarasihi, bagus bajenggot, nang mana bagus. Nang kada bagus jangan bajenggot-jenggot. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Aku ni nah lah mun bajanggut kada pernah pang melakukan cuba. Janggut ini nah, bagus tuh. Nah, di pusat itu. Batuturun ke bawah pulang bulu ari-ari. Nah, 40 kali, 40 hari sekali. Digunting, digundul atau dipotong poni. Kalau inya kada kawa manggunting saronganan, datangi ke salon. Minta boardingakan. Reboarding. Bulu ari-ari di reboarding. Minta rataakan. Allahu Akbar. Ini pengantinnya apa? Bingung nang bini. Mana bulu, mana senjata. Hal sepele kalau tuh, tapi mun kada diperhatiakan dasar bujur, iya hidup ni rigat. Rigat hidup, ya Allah. Bulu ari-ari 5 tahun kada batabas. Padahal tuh malanggar tuh ya kalau dikarik ka lawan kakarik janggut tuh nah, atau digunting munnya mucil, ambil anu apa, bensin selukut. Kalau kebal deh, kebal. Selukut. Ujar agama bila menatak bulu ari-ari ini anu bakuat anu apa, rudal. Itu memang anu padilatnya, padilatnya bagi laki-laki itu bakarik, bagi bini-bini becabut. Memang hukum nang kaya itu hukum. Jadi bini-bini itu becabut, prak, prak. Apa dia lagi pada bebangkak lagi. Munnya kawa, munnya mudarat jangan. Aduh. Aduh. Kada gampangan. Nang lalakiannya jua handak kenalan lawan bini ini. Kena aku mencabutakan. Ada banyak lah yang bini. Ada. Sabar lah, sabar ya. Itu hanya mencabut, belum memasukakan lagi. Aduh, kamu malam ini malam. Aduh. Nah, malam ini dasar cambuh nah. Aduh. Nah, jadi kita apa pangamalannya kaya itu aja dulu. Aku kadada kisah. Mintu aja dulu. Lalu kadada bapinta-pinta. Nah, kadada batatagih, apapun bentuk tagihan itu kadada. Sampai lawan Tuhan asa supan minta surga. Mun dibari sidin narima ai. Tapi mun minta kada. Kanapa? Mana ada amal? Mana ada ibadat nang kawa digawi? Mun sidin menjulung, tarima banar, ya kalo. Tapi mun handak, ya Allah, ulun minta surga karena ulun penyembahyang. Hadang ja Tuhan, yang mulaakan sembahyang siapa? Bujur pulang. Jadi, wa man hasaba nafsahu, barang siapa memperhatikan nafsunya nih, periksa bujur-bujur, wa raqaba khatirahu, lalu diintai terus kehendak nafsu nih. Tentu aja bila nafsu tu handak, pasti ada untingan, ngaran gin handak. Nya aja, supaya kehendaknya kadada, jangan merasa kawa baapa-apa. Bila merasa baapa-apa kawa, pasti bakahandak. Bilanya merasa kada kawa baapa-apa, insya Allah kada bakahandak. Maka supaya jangan ada kahandak, supaya jangan ada untingan nafsu ini, pandanglah nafsu kita ini kada kawa baapa-apa. Qatlun nafsi bitabarri anil hauli wal quwwah. Bunuhlah nafsu kita dengan inya kada kawa baapa-apa. Jadi bila handak minta ini, nyawa nang ini minta-minta, bagawi ja kada. Nah, nyawa nini handak minta puji, bagawi ja kada. Nyawa nini handak minta ambung, bagawi ja kada. Ini nang disebut waraqaba khatirahu. Dijaga khatar-khatarnya nafsu itu. Geretek dan kehendak nafsu itu tadi. Nah, apabilanya diperhatikan geretek-gereteknya, tabayyana lahu misdaqu hadza, maka kita akan jelas lawan kita, bujur sekalinya, bahwa bila nafsu ini sudah diberi kesempatan bakahandak, berarti diberi kesempatan mengaku begawi, maka inya itu menyambatnya karena Allah, tapi kena ujung-ujungnya pasti handak minta dipuji, pasti handak minta disanjung. Jadi buka pang kesempatan inya, urang tutup kesempatan inya. Jangan minta napa-napa, jangan membuka kesempatan apa-apa lawan inya. Karena bilanya tang dibuka, ya am sudah. Inya pura-pura aja menyambat karena Allah tuh. Inya pura-pura aja bapandir karena Allah tuh. Padahal lihat aja ujungnya kena. Sagan inya jua ai. Supaya inya dipadahakan harat, supaya inya dipadahakan hebat. Sagan inya tadi tang, itu pang nafsu. Innan nafsa la ammaratun bisu. Harapan kita mun sudah dibunuh, kita jangan merasa mengaku-ngaku dan jangan merasa hebat, lalu kada maunting napa-napa, berharap panggilan Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki. Irji'i ila rabbiki. Nyawa jangan lagi jauh lawan Tuhan nyawa. Bulik nyawa lawan Tuhan. Datangi Tuhan. Kembali nyawa kepada Tuhan. Jangan nyawa bekesah tentang nyawa. Nyawa merasa alim, nyawa merasa harat, nyawa merasa hebat, nyawa merasa mulia. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nah, ya, itu dulu. Malam ini alhamdulillah kebetulan almarhum abah ulun pas haul sidin dan malam isuk jua. Jadi ulun istilahnya betahlil dan bedahulu mengucapkan terima kasih kepada pian-pian yang hadir tempat mentahlilakan. Mudah-mudahan sidin dan orang-orang yang telah mendahului kita, keluarga, insanak, abah, mama, mintuha, seberataan, keluarga ulun, keluarga pian yang hadir, mudahan nang bedahulu daripada kita, mereka ditambah-tambah rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita kena jua bilanya bulik masih tetap beisi iman dan membawa iman dan makrifat. Amin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.